Tumela ngithibela sanibonani mulweni bhotani lotshani abshengs dosha nezidoshakazi zikaNonkwenkwezi thokozani makhosi amakhulu zindlondlo bayede camagwini lisedi khanya. Good afternoon, ladies and gentlemen. It's Christmas today. Merry Christmas to everyone that's been supporting me. May we continue to support each other. May we forgive ourselves for the mistakes committed this year and look forward to a good year next year. Look forward to trying again next year. Guys, I come today with a video because I know most of you, like me, are bored. I'm not a Christmas person. I really am not. But asikho lapho, okay. I'm in Joburg to join the kids for holidays. I arrived today because, yeah, I'm that person. I can travel on Christmas Day. Guys, I want us to talk. In fact, I want to address abantu abathwasayo or who are planning ukuthwasa. Wena mntu Unobizo, either sowungenile okanye ucinga ungena, ucinga usabela ubizo lwakho. There's a whole fallacy about ukuthwasa that I pick up, you understand? Kubantu abaza bazoconsulta, kubantu abaza bezovula itasi, but ufumanisa into yoba lo mntu ncakasane akakayazi uba yintoni le nto ukuthwasa. Okanye umntu akakayazi into yoba ubizo lwakhe ubizelwa ntoni kanye kanye, and how to approach ubizo lwakho, you understand, in a way engazukushiya esithubeni, in a way you know, ukuze ukwazi ukwenza izinto ziphelele ugqibe, you understand, wenza izinto eziphelayo man. Ube leli gqirha abantu bakokweni bafuna ube lilo, wenza njani ukuze ufikelele apho? Ungabi ligqirha eliyokozela zintsimbi, elisindwa zintsimbi. Ungabi ligqirha elilandela emveni kwamanye amagqirha elikhaphayo. Andithi it will never happen, you understand? Sonke siqale sikhapha, you understand, siqale singayazi into yoba ithini nalento. But that can't be the end of it. Sonke thina esithwasayo, umsebenzi wakho ukukugushuza ukuthi ukwazi ukuphumela, uzoba ligqirha lakokwenu, ungabi ligqirha elihambela ixhasa amanye amagqirha. Ndazi noba ndiyavakala na. I'm not here ukugxeka ukuthi ubani wakhapha bani ubani yathini imeko yakhe. I'm trying to motivate umntu mna onobizo kodwa ongayazi into yoba obona into yoba ngelinye ixesha omnye uyazibona into yoba man ndiyayihamba le ndlela but andiyibona apho ndisakhona. Masiqale kule ndawo. One of the very first mistakes endiye ndizipick up kubantu abanobizo, fumanisa into yoba ewe, like all of us, ufumana like most of us, ufumana ubizo kungazange kwabakho mntu uthwasileyo kokwenu. Ikhaya lakho likhaya lecawa lenkonzo, so into enobugqirha phakathi is a whole simele kancinci, thandaza, you understand, guqa uthandaza. So there's no one, awuna reference, you understand, there's no one to bounce off ifears zakho, you understand. Umuntu nje onokugayida. Most of us sisuka kwezo meko, so ayinguwe wedwa, but gushuza ukuze ukwazi ukuphumela. Xa ndisithi gushuza ke andithi gcwala istrato uhamba uthetha naye wonke umuntu oligqirha, uhamba uposta amathongo akho koFacebook, koYouTube. That is very dangerous, because once you start doing that, there are people out there that are miners, bayaminisha, and they're mining for abakhwetha. They get your what you call your amathongo enwapostayo, you know, ku social media. Umuntu aku inbox
tries to get closer to you, azenze, you know, ngathi uyinto nansi, you understand, abe ngathi uza kunceda kanti it's a scam, kanti yena kuqala wathwasa washiya, you understand. Bakhona abantu abangakhange bagqibe but abangafuni uncama, ufuna uba yile nto bekumele uba abe yiyo kodwa khange ayenze ngokupheleleyo. Abanye sihamba nabo siyabazi. It's just that umuntu ubheka indaba zakhe. Uyayibona laa nto? So guys, iqala apha le nto. One, you need to understand into yoba xa unobizo because abantu bakokwenu bafuna ukukusebenzisa ngenye imini. Esi siphiwo sakho bafuna into yokuba wena mntu bamkhethileyo uze usisebenzise ukuze uhlangule. Ngelinye ixesha it's either uzawuhlangula only usapho lwakho ngokusebenza amatyala akho kwenu, lube olwakho ugqatso lufezile ngokobizo, okanye uzawuhlangula isizwe. Yayiva ke lubizo lwakho, uxhomekeka ukuthi kanye ubizelwe ntoni. You understand? What is your spiritual purpose? You understand? Angeke siyazi ke, we can't figure it out from the beginning. Asiyazi zisuka, you understand. Ekuqaleni sonke sikhangela i-3 cents edibeneyo, uyayiva ke ngoku ihamba olo hlobo. But as long as uyazi into yoba ukhethwe ngabantu bakokwenu because bafuna ukukusebenzisa, it's not just for the fun of it. In the end, ikhona le nto uzawusetyenziswa kuyo, so be mindful of that. So meaning ke ngoku xa ungumntu ozawusetyenziswa, ithi loo nto leyo kufuneka kubekho into elapha, kufuneka ube nolwazi. Now, how do you acquire knowledge? You don't acquire knowledge, asinazo thina imanual umzekelo ebugqirheni. Andiyazi kamanye amaphehlo ndiyeva apha eGoli ukuthi wakho amaphehlo anesyllabus nee-modules, uyayiva. Asikabi nayo ke thina ke, ndingathi mna kwaXhosa or ndingathi amagqirha endiwaziyo mna aserious andikayiva into yemodule. So ubugqirha bulapha, it's acquiring knowledge ngokujonga, ukubuka, ukumamela. Umane uthatha ufake epokothweni, umane uthatha ufake epokothweni, uyayiva. Uhamba negqirha lakho, meaning xa ungumntu othwasayo kufuneka unalo igqirha. Ndiyeva ke abantu besithi hayi mna ekhaya kwathiwa mandizithwasise, ndithwasiswa ngabantu basekhaya emathongweni. I wonder uzawufunda ntoni, inoba uzawufunda isiko ngokupheleleyo ethongweni, I don't know. Because at the end of the day aba bantu sibathwaselayo abasekho emhlabeni, kukho thina ngoku. The challenges ababenazo ngala maxesha abo azifani nee-challenges that we are facing today thina. Iingqinamba ezikhoyo ngoku ziingqinamba that ezenzeka kweli xesha siphila kulo, you understand, that ngelinye ixesha zinosolva sithi kuphela, not bona. Ubana ngaba bekungekho njalo kaloku ngebengathumi thina, yayiva, ngebezizela ngokwabo bazolungisa ezi ngxaki kufuneka zilungisiwe. That is why kusetyenziswa thina singo-middleman, uyayiva ke ngoku. Now kufuneka ube ngumuntu ovule amehlo ke, itsho loo nto leyo, ngumuntu ostrithwise othe poropopopo, uyayibona laa nto leyana. Kwazi uphila nabantu, zazi iingxaki zabantu, zazi iingxaki, umzekelo iingxaki ezingenxa yegazi eli-ethe-ethe, ezingenxa yomoya omdaka, iingxaki ezifuna isiko elithile, you understand. Umuntu ongenambeleko, iingqinamba noofeyisa zona ebomini, intambo ifuneka kubantu abatheni, uyayiva ke ngoku. Amathongo athile athetha ukuthini, awuzuzifundiswa ezaa nto ethongweni. I mean, uyayiva ke ngoku. You need to be an apprentice under somebody, under igqirha. That is, nazo nje laphatha ungenawukwazi uyitsiba, noba ungu-CEO wekhampani yaphi, MD, ntontontoni, okanye ngumntana we-president. Kukho ubana ngaba unobizo, kukho le piti ungazukwazi uyitsiba yokuba under somebody, of being an apprentice to somebody.
uyayiva uzofunda i-code of conduct. There is code of conduct, there are rules of engagement ebugqirheni. Awuveske nje because kaloku uzasothusa thina siyi-community yamagqirha xa uzawufika wena operator ngolwakho uhlobo wedwa. Sisizwe, uyayiva ke isizwe nesizwe sine-protocol, sinendlela esiqhuba ngayo izinto. Awuzuthi gqike wena ke umzekelo, mandenze umzekelo nje obvious. Igqirha elimhlophe negqirha elibomvu, la magqirha kuthiwa ke nguthwase umndawo, umnguni umndawo. Nam nguthwasile by the way. But if uthwase wona kuphela umnguni nomndawo, trust you me, awuzukwazi, zikhona izinto ongazukwazi ukuzenza ngokosiko. Yayiva ukuthi uyome enkundleni yasemathileni uyowisa inkomo, umzekelo mandithi inkomo yokuguqula abantu abadala. Uyayiva ngoba kukho iinkundla ekufuneka uzihambile, kukho iinkundla ekufuneka zisikoziwe. Isiko elo ongasoze ulifunde, uyanderstand, kumaziko omnguni nomndawo. Ayinakweya le nto ukuthi uthwase obuphi ugqirha, awathwase obuphi. Sithetha ngobuzwe ke ngoku into yoba isizwe nesizwe sinamasiko athile, uyanderstand, angqamane neso sizwe eso. Ithi loo nto leyo uxanduva lwakho wena into yoba ufunde amasiko olu hlanga uphila phantsi kwalo, kwenzela into yoba uzokwazi xa kungena umhlola uvumise uba nize ngento ethile, nize ngeenyosi zihlele endaweni ethile. Uyayiva ke ngoku sekumzuzu zilapha zithunywe ntoni, ukwazi nokugweba into yokuba ukuze kulunge leliphi ityala ekufuneka lisetyenziwe kweli khaya. Uyayiva ke ngoku uzazazi njani ezo nto uhleli kokwenu. We understand, we understand you have a full-time job, a very demanding job, you know, in Joburg or Cape Town. But kwelinye icala uyathwasa, you know, I don't have time. Like, andiyazi uba ngubani lokufuneka i-understandile into yoba you don't have time, because at the end of the day umntu ogulayo nguwe, ayilo gqirha. But you make time. Ndinabahlekazi mna abaphantsi kwam, yeva, omnye uphangela eKapa, omnye uphangela ePretoria, omnye uphangela eBhayi, omnye uphangela phi. They make time. They make time. Even though eyabo i-progress izoba slower kunomntu ohlala ephehlweni okanye umntu okhoyo ephondweni. You understand? Because I'm based in the Eastern Cape, but at least they're learning something. Ngelinye ixesha umntu uzawufika Fridays, ba eyazi into uba umama uyawisa ngolosihlanu, inkomo iwa ngolosihlanu. Heyi mandileqela xesha loba kungekawiswa ndizoyibona inkomo uba iwiswa njani inkomo yesiko elithile. Aphinde kwenye igame adicide into yoba no, mandingene xa umama engene emzini ndingenisane naye ndizobona into yoba xa kungenwe emzini, uyanderstand, igqirha lamkelwa njani kweli ziko lethu okanye ngokwesiko leziko ophehlelelwa kulo. Ezo nto azikho automatic ubuzawuvese kuzazi. You understand? Yilaa protocol ndithetha ngayo into yoba thina ke ngoku uzasixaka, uzasibhida xa uzawuvese kuwenza izinto ngendlela yakho. You understand? Engazukuncedisa because akho mntu ungaqhingwayo at the end of the day. Ngelinye ixesha ungaqhingwa ndixakwe mna ukukuhlangula because kaloku wenza izinto ngendlela esingazange sayibona. Igqirha eliseKapa neliseBhayi neliseXesi neliseDikeni nelisengqushwa neliserhini nesePort Alfred, you understand, there are things common ezingumthetho wakwagqirha that will not change. How do you know you are legit? Sikubona apha emthethweni, sikubhaqa apha emthethweni. Umthetho basically is there to protect the honor yobugqirha. You understand? The essence yobugqirha. Ubana ngaba uligqirha eliwubambileyo umthetho eliwaziyo umthetho, uyakwazi ubumela ubugqirha naphi na, uyakwazi ubukhusela ubugqirha naphi na, ubulwele ubugqirha koomavuke engceni. But if awukhange uziphi ichance, sorry, oh sorry, I'm a bit fluish. If khange uziphi ithuba lokwazi
you will not have knowledge even now to impart to the next person ozaba lithwasa lakho. Now ba ke ngulo mnombo wabantu andiyazi bandingayibeka kanjani, abalahlekisa isizwe basically. Uyayiva ke ngoku? So le nto ilapha ekuthinini one, ubizo is a calling, a gift ozalwa nayo. Abantu bakokwenu bakuphile uba kangakanani, I won't know. Two, ndingathi mhlawumbi 50% i-gift, like ilapha kuwe, into engenokuxuthwa nangubani na. Ndithi mhlawumbi 30% lisiko. Amasiko ozawenzelwa ukuthi asusele nwebu, asusele inkungu lapha kuwe, akuhlambulule nobuhlelo ohamba nabo. Ndithetha mna ngemvuma kufa iziphuthumo, yonke laa nto, iinkundla ozawulala kuzo, uyolala emzini omkhulu, uyolala engetheni, uyolala elagcwabeni, zonke ezaa nkundla zisebenzana nawe, you understand? Kuthiwani, zimolda le magnet uyiyo, because uyi-magnet xa uligqirha, uyi-magnet yorhogola izinto, you understand? Your-communicator ngomzimba wakho, uyi-vessel. This vessel must be worked on, must be ikenikwe kakuhle, ikenikwe inkqonkqwe ngapha, inkqonkqwe ngapha, inkqonkqwe ngapha, uyayiva? Ukuze kaloku ibe sharp, i-aerial yakhona ikwazi upick up isignal msinyane. Xa ungandiphi i-chance yokukhenika ndikunkqonkqe ndiligqirha lakho, uzawukhala ngam. Uyayiva ke ngoku? Hlale phaa kulaa ofisi yakho ine-aircon mntakabayibetha, uyayiva ke ngoku? Ne-bedroom yakho enegomagoma yebhedi ne-aircon ye-24/7. Awuze phehlweni. You don't have time for me because wow, you have superior vibes, you know, ne-superiority complex. Uyayiva ke ngoku? Wena uzawuza xa kuthande wena. Thina sityeza emakhonjweni ngelaa xesha. Bantwana abazazi into babafuna ntoni, kubethwa ibhekile, tyiwa isilawu, ezidityaniswe ndim ngolwazi lwam nam endalithatha kumntu ondikhulisileyo, ndaphinda ndadibanisa ngoba ndikhulile ngokomoya ngoku, ndizazi into yoba mandidibanise ntoni. Uyayiva ke ngoku? Ukuthomalalisa amandawo akho, amandiki akho, yonke laa nto leyana, namakhosi ndiwaphakamise ngaxesha linye, yonke laa nto leyana. Uphumule igqirha elithe zaporopop zahlwaps. Uyayiva? Ngenxa yento yoba ubuhambe ephehlweni, xa kubethwa ibhekile nawe ukhona, uphehle yakho ibhekile, uphehle yakho ibhekile, uyalityiyeza ngokwenene nangokwenyaniso, hayi ubuxoki. Xa usithi utye iyeza emakhonjweni awuxoki, ulityile ngokwenene nangokwenyaniso, ze kuthi xa ndikugodusa ndikuphilisa ze ndithi kokwenu ndibuyisa ibhekile yakho ngoba uwagqibile amayeza. Funeka ube nyhani buyityile ibhekile ekhaya phantsi kwesandla sam. Xa usithi nyangwe lixhayi lamakhonjwa ube unyanisile awuxoki. So 20% depend, uvile ndathi 50% is the gift, 30% ngamasiko la uyayiva ezaa nyongo uzazitya, 20% ukuzinikezela kwakho, your commitment to your journey. Uyayiva? Uyilekese wena, ubuye uyayibona iCadbury, lekese, uyilalekese phakathi kwephepha, kufuneka kuhlotyulwe elaa phepha ukuze le lekese izonambithwa lilizwe. Ube yinto ubuncwane elizweni, uhamba ukhulula amaqhina. Uyayiva? Ze kube ncuthu xa kukho wena because uyilekese ekuthiwani ehlubulweyo. Angayo uzawuba yiCadbury esephepheni elishayinayo, engatyekiyo because aliqhaqhanga iphepha lakho. Andazi wethu ndingayibeka ngoluphi uhlobo, otherwise I want to end it there wethu, ingabudibende bethuna. Nami in-Joburg benditshilo mos. Ziyapopa eLone Hill, it's Christmas, we're having Christmas lunch. Uyayibona mos nawe into yoba ugirl uready uba mazipope. Akusathuleki papa yini bethuna. Till the next one.